hari ibintu bishobora kuba byaratemvye mu buzima bwawe, hari ibintu bishobora kuba byaratemvye mu muryango wawe, hari ibintu bishobora kuba byaratemvye ahuba mu buzima bwawe bwa misi yose. Amosi ijambo ry'Imana ryavuze ngo kuri uwo munsi nzovyura urusago rwa Dawidi. Haleluya. Muri kuno kwezi twinjiyemo kudasanzwe ku buzima bwacu, Imana ivyure. Haleluya. Imana ivyure ivyawe vyari vyaratemvye, hari bitoba vyaragenze neza mu Shalom shalom, ni evangeliste Patrick Ndayishimiye kuri CANAAN TV. Ndabahaye ikaze mu kiganiro cy'ijambo ry'Imana. Ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo bane n'imitima yanyu. Dusenge isengesho. Mwami Yesu, kaze mu mitima yacu. Winuganirize twebwe biciye mu ijambo ryawe. Uvugane n'umwe wese Mana. Amahoro ya Kristo Yesu aganze imitima yacu. Urakoze Papa. Icubari ugarukire mu izina rya Yesu. Amen. Dusangira ijambo rigufi ryanditse mu gitabo cya Amos. Igice cya 9 umurongo wa 11. Igitabo cya Amos. Igice cya 9 umurongo wa 11. Kuri uwo munsi nzovyura urusago rwa Dawidi rwatemvye, nzibire ibihengeri vyarwo, nongere nsanasane ahashize harwo, ndagubake rumere kuko rwahose kera. Semeni, amen. Iri jambo ryakoze ku mutima wanje cyane. Kuri uwo munsi nzovyura urusago rwa Dawidi rwatemvye. Reka ndakugendera, reka ndakwifuriza rino jambo muvandimwe, reka ndagusengere koresheje rino jambo Amos yanditse. Nzovyura urusago rwa Dawidi rwaratemvye. Hari ibintu bishobora kuba byaratemvye mu buzima bwawe, hari ibintu bishobora kuba byaratemvye mu muryango wawe, hari ibintu bishobora kuba byaratemvye ahuba mu buzima bwawe bwa misi yose. Amos ijambo ry'Imana ryavuze ngo kuri uwo munsi nzovyura urusago rwa Dawidi. Haleluya. Muri kuno kwezi twinjiyemo kudasanzwe ku buzima bwacu, Imana ivyure. Haleluya. Imana ivyure ivyawe vyari vyaratemvye. Hari bitoba vyaragenze neza mu kwezi kwa mbere, hari bitoba vyaragenze mu kwezi kwa kabiri, mu kwezi kwa gatatu, mu kwezi kwa kane, uku kwezi kwa gatanu. Haleluya. Yesu Kristo. Kuri uwo munsi nzovyura urusago rwa Dawidi rwatemvye. Urusago ubuzima bwawe, hari ubuzima bw'imhemu bwatemvye, hari ubuzima busanzwe, hari urugo rwawe, hari abana bawe, hari ahantu hose ubona hatemvye. Amakuru meza naye nzosubira kuruzura. Haleluya. Iki nigiye uku n'ukwezi kwawe ko kuvyura ivyawe vyari vyaratemvye, nzibira ibihengeri vyarwo. Hari ibihengeri bishobora kuba biri ruhande yawe, ibihengeri vy'ubuzima, ibihengeri vy'amafinansi, ibihengeri Satani ashobora kuba yarimvye impande zose z'ubuzima bwawe. Ivyo bihengeri byose Imana iravuze ngo nongere nzobizibira, nongere nsanasane ahashize harwo, ahantu ho barashize mu buzima bwawe, ahantu ho hatakira ivyizigiro, hatarakira amahoro, hatakira umunezero. Ndakuvuza n'inkuru nziza. Muri kuno kwezi kwa gatanu dufite umwami azasanasana, dufite umwami azazura, dufite umwami azatanga ivyizigiro, dufite umwami wacu. Haleluya. Ndagubake rumere kuko rwahoze kera. Hari ibihe bya kera wifuza, umwami Yesu abigushitsemo. Hari ubuzima bwa kera wifuza kubamwo, umwami Yesu abiguhe. Haleluya. Yobo yaravuze ngo icoma nkaba nkuko narindi mu gihe cyashize, ngo igitara ry'Imana ryakira hejuru yanje, igi ubwiza bw'Imana bwagendana nawe, icoma nkaba nkuko narindi mu gihe cyashize. Reka ndakwifuriza rino jambo no kwezi kwa gatanu twinjiyemo, kuno kwezi kudasanzwe ku buzima bwacu. Kuri uwo munsi nzovyura urusago rwa Dawidi, nzovyura ubuzima bwawe, bwa buzima bwari bwaratemvye, bwa buzima butari bugifite ivyizigiro, bwa buzima bwari bugwaye. Haleluya. Wa mubiri wawe wama mwingwara igihe cyose. Iki ni igihe cyawe cyo gukira. Akira ijambo ry'Imana, akira gukira mu buzima bwawe, akira gukira mu mubiri wawe. Haleluya. Nzovyura rwaratemvye, hari cyaratemvye mu buzima bwawe. Dufite Yesu azura. Nzibira ibihengeri vyarwo. Hari ibihengeri biri mu buzima bwawe, umwami Yesu abizibire. Ijambo ry'umwami ribizibire. Haleluya. Nongere nsanasane. Haleluya. Umwami Yesu agusanasane. Umwami Yesu asanasane ubuzima bwawe. Nongere nsanasane hashize harwo. Haleluya. Gubake rumene kuko rwa rumeze mu gihe cyashize. Hari uko rumeze gihe cyakera. Hari ubuzima wifuza, umwami Yesu asubira kubaki. Hari ijambo ryanditse mu gitabo cya Yeremiya ngo nzokubaka nawe usubire wubakike. Umwami Yesu akubaki. Umwami Yesu yubaka ubuzima bwawe bw'imhemu bwari bwarasambutse. Umwami Yesu yubatse kandi yubaka igicaniro mu buzima bwawe. Umwami Yesu asubire yubaka ubuzima bw'ubwiza. Umwami Yesu asubire yubaka ubuzima bwuzuye amahoro.
bwuzuye amashimwe, bwuzuye indirimbo, bwuzuye ubwiza. Oh haleluya. Reka ndangirize mu kino gitabo cya Ezekiyeli. Ezekiyeli yaravuze ijambo ryiza 36 umurongo wa 35. Oh haleluya. Haleluya. Umwami Yesu namara kukuzura kandi amaze kugusanasana, umva ngico Ezekiyeli yavuze. Yaravuze ngo bazovuga bati iki gihugu cyahoze ari imisaka, bazovuga nguriya muntu ubuzima bwahoze ari imisaka gihindutse kajyatongo ryo muri Edeni. Haleluya. Ahari imisaka hahindutse kajyatongo ryo muri Edeni. Kandi ibisagara byari bicitse amatongo n'imisaka bigasanganguka, none bikikijwe inzitiro bibamwe abantu. Haleluya. Nzosubira kandi ngubake umere nkajyatongo ryo muri Edeni. Nzosubira kandi ngusanasane. Nzosubira kandi haleluya. Haleluya. Ndakwifurije kuko no kwezi kwa gatanu kukubera imfura mu yandi mezi yose wabayeho mu buzima bwawe. Imana isure kandi yubaka ubuzima bwawe. Ahari ibihengeri, ahari hasenyutse, ngo bazosubira kandi yamere nkajyatongo ryo muri Edeni. Haleluya. Uzosura uvuge ngo Mana, cya gihugu, bwa muryango usubiye kandi muri bwa buzima bw'umunezero. Imana irabishoboye. Imana irashoboye gusubira kandi kukubaka. Naomi ageze i Betelehemu. Barabubwiye ngo uri Naomi, aravuga ngo ya Yesu ndi Naomi, ubuzima bwaje bwarashize, narashanyaguriwe, naratabaguwe, nta buzima, ntimunyite Naomi, munyite Murazi. Oh haleluya. Ariko hari umundi munsi. Oh haleluya. Umunsi Naomi yakikiye umwana wa Rusi, ariko aramurera ngo yarahirimbye indirimbo ishimwe. Imana yarasubiye kandi irarima indirimbo mu kanwa kiwe. Dufite Imana izayubaka. Dufite Imana izayubaka. Oh haleluya. Dufite Imana izayubaka ubuzima. Ahari ibihengeri, dufite Imana izizi kuzibira ibihengeri. Hari amarira, dufite Imana izi guhoza. Hari umubabaro, dufite Imana izi kunga. Hari umubabaro, dufite Imana izitanga ivyizigiro bizima. Ujya mwana w'indahini, umugore yari afite ibihengeri impande zose, umuryango wiwe nta vyizigiro wari ufite, nta kintu na kimwe yari afise. Haleluya. Haleluya. Oh haleluya. Yesu mwana w'Imana. Umuryango we uryamye hasi kuko Amosi yavuze nzosubira ndavyure. Amazi y'umugore ahuye n'umwami Yesu, ubuzima bwe burahinduka. Ndakwifurije guhura na Yesu mu kwezi kwa gatanu. Ndakwifurije ko ubuzima bwawe bwari bwarasambuwe, bwari bufite ibihengeri impande zose. Umwami Yesu asura kubyure. Umwami Yesu asura kubaki mu buryo bw'imwe musure bubakike, mu buryo bw'umubiri. Umwami Yesu asura kubake. Umwami wacu n'umuremyi aracyarema n'ubu. Umwami Yesu akuremera ishimwe, akuremera impundu, akuremera haleluya. Akuremera impundu n'amashimwe. Oh akuremera intahe, akuremera intahe. Umwami wacu azarema intahe. Ahari ibihengeri izosubira kandi ihapfuke, ahari harasenyutse isubire kandi guhagurutse ngumene nkuko waruri ngumugesha ashize. Umwami Yesu akubakiye, umwami Yesu aguhagurutse, umwami Yesu asura kubake, ahari harasenyutse hasubire kandi hubake. Usubire muri bwa buzima nk'ubwo bwari muri Edeni. Yesu aguha umugisha, Yesu akugirire neza. Reka ndagusengere. Data mu izina rya Yesu Kristo, ijambo ryawe ryavuze ngo uzosubira kandi Imana ahari haratemvye, ahari ibihengeri uzosubira kandi utwubake, natwe tuzokubakika. Twinjiye mu kwezi kudasanzwe ku buzima bwacu Mana, utugirire neza, uturemere ishimwe. Amahoro yawe arutukomerwa n'abantu bose, ashimamira ubuzima bwacu mu izina rya Kristo Yesu mwami wacu. Amen.